bahamjwk kusno chwng tongo ringo. Baksa ba marketing, baksa ba kwbangma twi ringlaio. Chwng nuklaio. Aswk thikle mungsa le mungsa ma ringya di bahai da lobwi. Kunu dino ahai ei ei hinglai to kwrwi. Gabri bagwi no chwng tini bini bahamjwk kusuno bo tamo hwnwi tini lobwi misti tuknai. Abo tini lukuni bwskango bo tini simino bini bahamjwk kusuno bo tini lobnani bagwi tamni lobnai tini misti tukphuru bo tini chadi hwnwi tuknani bagwi bono tini aboni bagwino o jorano rijago. Tamo hwnwi nini nahamjwkno lobwi ringnai misti tukphuru. Ma kitingkho, ma kitingkho. Hwnkhe phaidi khai tabuk norok misti tuklai sidi. Hi ma kiting chadi. Hi ma kiting chadi lobwi ringdi ta. Chwng yabo kisa khorok lai ta. Chwng thani di. O ma nungmani glass hai je nung ma nungnai bo ma nungnai. Tei kisa tukliya. Tei kisa tukli ta. O tei khakse tei kaisa pan tuksidi ta. Yabo khorok lai tongo ta. Ga chwng to chwng saima ga jamani buma tini bini bahamjwk kusuno tini belai khwnatok khe saka ma kiting misti chadini bo tini simino oro lukuni bwskango chwng saima ga ma kiting ringkha bono tini. Tei aro chwng saimaliya ono ringo hwnwi ma kiting bo tini simi bai tini bini ma kiting bo tini bini amano ba bini wngkha wngkha bo tamo bomo hai khe bo tini bini khuk kwtwi bai khe bini ama hinwi bo tini bwswk jora tei bini khuk twi bo tini bini amano misti tugwi man. Aboni bai bini bising twi phaidi chwng o misti tungma bini amano bini tungmani bagwi jorano rijak. Hor khe kisa ringdi ta ama ahai hinwi hwnwi. Yabo kisa khor lai. Kisa ama bo tamo. Twi khani di ama hinwi. Tei bisa char di, tabuk khe. No, yamo kham lai di. Tongo nini bo kusu hai ko. Hingkhe chwng tabuk chwng man tongmani misti tongmani bisingtwi. Hingkhe chwng tabuk chwng oro kwbangma chwng nugo chwng halok bolaimani hai de bwna, ba chwng baksa chwng Hindu ni thani khe chwng khulumlai hai de bwna, chini Khristan ni khe chwng chibai rwlaimani chwng nugo jotono. Hingkhe aboni bagwi chwng puila chwng chibai riwi chwng thanglai chibai rimani bisingtwi jotono chibai rilaiwi chwng aboni bai chini halok bolaima chwng thanglaio. Hingkhe aboni bagwino tabuk chini kwina tini bachaui nini nwkra ba nini babu wngkha. Agi jeswk tongtho tabuk nini babu chwng thangkha bo tabuk soi. Agi omo hai tongmani babu bai chwng tini phari chwng chibai rimani bisingtwi chwng jotono line khe chwng chibai rimani bisingtwi chwng aboni bagwino chwng jotono achuk laiwi halok bolai chwng chibai laiwi chwng bolai chwng bachalai chwng. Hingkhe chwng puila hingkhe chwng chamai bai chamai swkang chwng bolainai, abo borok rimani bisingtwi haikhe chwng thanglai sinai. Chamai ba khnari ta kisa. Hingkhe tabuk norok hai chibai rwi ni chibai. Chibai ribai si. Hingkhe chini jamai bo nwng kisa aro no chibai rwi nwng bo. Nwng bo siri ta. Hai siri ta chini jamai bo. Jotono. Tonglaigra tong, kwbangma tongkho. Tonglaigra de. Tei chwng adha ghonta moto chwng tonglaina. Hingkhe chwng oro to chwng sai mankha, tini bahamjwk ba. Onyo esra bai wngkha chwng joto bai tini o tai tong kwbangma chwng abo joto bai bill pass wngkha. Joto bai bill pass wngkha se abo jotono o panda nai. Hwnkhe chwng aswk twtwi no chwng tini salai sini. Chwng achuk laiya na. Chwng ek number point no chwng thang laiya na. Ek number o chwng thang lai sinai. Hwnkhe chwng puila ek number chwng khlai sini chwng tongma chwng kok swnglaio ba chwng jamui bili rok phaio. Kha busi de go ha tani Hindi Hindi ha tongo de. Chwng oro chwng chamung bo chwng jotono bagwi chwng swnam laio. Chani bagwi. Gaboni bagwi thari chwng o chamung. Habdi nogo nwng ba. Nogo habdi nwng. Swkang de arrange khaiwi borok ready tonikha. Ba Jamatia phaiwi da omo hai khe phainani bagwi wnglaikha. Ba ready da? Ready? Jotono song paijak. Hwnkhe chwng tabuk o khoros thangmani chwng tabuk khna laisinai. Hwnkhe chini kwina ni digi song borok advance borok songwi tongkha belai no kaham. Twma Christian, twma Hindu chini omo hai chwng lama hai diba? Chwng nugo kwbangma Jamatia phaikhe se rang kisa laiwi bazar thalai chwng chamani chwng nugo. Phiya tabuk aswk nukliya, jotono advance songwi toni laio. Baksa ba bwswkni khla lainai, buji laijak hwnkhe bo mwswk, bo mwswk hinwi salaio. Bo baksa ba je nwng swbaimani abo khlai toni di, chwng phaiwi hisab khlai norok phunuk rwkhe chwng aphuru bak lainai hinwi mano. Hwnkhe chwng tabuk ek number point no chwng khalainai, chwng o hati khaimani a khoros norok ba list nong to tong. Hwnkhe tong kha khe norok khoroksa bachu total simi sai rwsidi, mangso musu ahai musu ni sana nanglailiya. Ani kha omo hai khe ang khe total sawi nwng kisa jeb kaisa. Ulo chwng abono bak lainai ta. Hwnkhe jotono hambai chini tinini kok swlwngmung pandani je khoroso duno pokhe chwng tabuk khna lainai. Chwng puilano songwi arrange khe tongkha chini hati haba chamung nungmungno. Ekta chini total khoroso thangkha 6700 total. Tabuk aroni bisingo tamo khlaiman, abo norokno plus minus 6700. Total. Hambai. Hambai. Sonang report. Chwng kisa yapok khorok belai chwng je. Ba hambai chini dara saklaino, lekin hambai. Are chwng tabuk 6700 no chwng bahai khe chwng bak lainai. Ahai diba? Chwng nugo joto jaga no. Chwng bo bwrwi chwla hwnkhe tei kisa, bwrwi hwnkhe tei kisa beleng khe tama. Hwnkhe aboni bagwi bahai khe lukuni bisingtwi chini guardian no achuk laijak, tei jotono okra chakra ora achuk laijak. Bahai khe abo bak lainai norok kisa norokni bisingtwi salai khe chanai. 6700 no bahai khe bak lainai. Tini guardian ni bisingtwi bo jotoni bisingtwi no abo joto lukuni bisingtwi no. 1700, bwrwi hwnkhe 3000. Tei o khoros tabuk chini chwla ni song 3700 tabuk romsidi tabuk chwng oro bill pass wngkha. Hwnkhe tei kaisa tongo chini office torof theke. Chini office torof se marriage ban ni bagwi chwng oro bahai khai, obo hai chini oro log logino chini office torof theke chwng oro 500 abo office ni bagwi chwng ma khaio. Aboni bagwi sajik omo hai tabuk tei 500 chwng aro dalogwi chwng kisa maina o kok swng panda ono. Tabuk kaisa wngwi thangkha, tabuk romsi total sachino hwnkhe tabuk. Aro dam kori sinai, bo ma hai sinai. Buka jaga 500 no bakna hwnkhe ba, aro bak risi ta sabo. 500 ko sat. 500 no bak. 500 no plus se ma khaina ro. Aw yang nakhai ko risidi. 3100 risidi. 200 300 kore khe tamo se. 200 300 phano ekdin yo. 200 300. Obo oro dal jak sinai. Hwnkhe ayang 3700. Hwnkhe ayang 4000. 4000. Yang 3200. Yang 3200. Yang 200, yang 300. Yango, yango 4000 suja. Ayango 3200, 3200 hwnkhe. Nai kapal.